Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Ujian nasional berbasis komputer jenjang sekolah menengah pertama sederajat nang dilaksanakan mulai 22 hingga 25 April 2019 dipastikan Dinas Pendidikan Banjarmasin 100%. Dari 43 SMP sederajat di Banjarmasin, 35 SMP negeri menggelar UNBK secara mandiri, sedangkan sisanya bergabung dengan sekolah lain. Ujian nasional berbasis komputer jenjang sekolah menengah pertama sederajat nang dilaksanakan mulai 22 hingga 25 April 2019 dipastikan Dinas Pendidikan Banjarmasin 100%, walaupun masih ada nang kada melaksanakannya secara mandiri. Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin Totok Agus Daryanto wayah ditakuni Prima TV jelang tengah hari Senin 15 April 2019 memadahakan, bila di tahun 2018 hanya 58 sekolah nang bisa menggelar UNBK, maka di tahun 2019 ini bisa dilaksanakan 100% seluruh SMP sederajat. Dari 43 SMP sederajat di Banjarmasin, 35 SMP negeri menggelar UNBK secara mandiri, sedangkan sisanya bergabung dengan sekolah lain. Untuk jumlah siswa nang mengikuti UNBK sebanyak 7.889 urang. Mengenai masih adanya SMP sederajat nang belum melaksanakan UNBK secara mandiri, menurut Totok Agus Daryanto, dikarenakan siswanya cukup banyak sementara sarana wan prasarananya masih terbatas. Sedangkan sebagian perangkat nang dipakai ada nang meminjam milik guru wan kuitan siswa. Karena pihaknya hanya menyediakan sebanyak 687 unit perangkat komputer tambahan hasil pengadaan tahun 2018 lalu. Mengenai jaringan internet wan listrik, ujar Totok Agus Daryanto, kadada nang perlu dikhawatirkan, lantaran sudah bekerja sama wan berkoordinasi dengan baik. Pihak sekolah pun diharapkan memperketat penjagaan wan keamanan jelang UNBK. Tahun ini hanya ada lima sekolahan yang masih belum mandiri kan, masih nebeng dengan sekolahan lain. Kalau yang lainnya insya Allah sudah, moga-moga siap lah. Kemarin kan 100%, Pak, ada perubahan. 100% UNBK, tetapi kan UNBK ini boleh mandiri, boleh gitu. Yang nggak mandiri. Yang nggak mandiri aja lima sekolah. Nah, ada upaya apa nanti, Pak, biar Ya nanti semuanya kan ini berkala kita, pengadaan komputer kan terus nih. Jadi mungkin di tahun ajaran, tahun anggaran ini ada lagi. Nah, ini untuk sekolah-sekolah yang masih belum mampu untuk menyediakan komputer. Sementara itu, anggota Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Johan Syah, mengapresiasi banyaknya sekolah nang sudah bisa melaksanakan UNBK secara mandiri. Sehingga Johan Syah pun berharap UNBK nantinya berjalan lancar.